Pini ke itum Assam Pradesh Congress Committee pen tame di paklang-etlo je Himanta Biswa Sarma lapen aporial atum kosonsi tangka poisa pen danglok longle phelang amethang ahem asor amen pen kedo kelak aphan amonit atum eviction kekuri pen paklang pen longle ador pakom pen kekuri pen kosonsi amethang ahem asor amen pen hedi je kadokave longle phelang kecherai ma. Lasi ba 12,000 bigha je kuti 12 je alongle si alangtum ke jitu amethang ahem asor amen pen kekuri. Lasi ladak abang ke lang-iknon je BJP asorkar ke lapen BJP kechari atum ke Chief Minister punon lapen ladak a-CM punon longle phelang kecherai, longle phelang jitu ke-en, bang aphan kithi, lapen jitu tangka poisa corruption, syndicate pen lahai kadokave si BJP atum ke plengsetlo. Lasi lason ke chokche, lapen lason ke rat atum chenek nangne, rat atum abang longle phelang kadokave pithekthe, alangtum methang ahem asor aphan ke kacherai masi kacherai. Laso ajoine si pini ilitum dak ke keprotest kangnilo. Chief Minister Gaurav Gogoi ke Lake ansi Himanta Biswa Sarma ha Delhi lahai pen tame press media atum aphan hanglo ke. Hala dak seme ajat ta ningje thekthe paklang thekthe si non abang ke kopilo ma ladak abang ke un-edetlo, laso apotsi non abang ke HM, Home Ministry aphan si kipilo ke. Lapen ladak abang ke ajat ta klang kepinlo. Jongsi klang pulote alangtum si mentu lapen sorkar lapen parliament along tame akai tame Gaurav Gogoi ke Modi lapen Amit Shah athengno si dolo, parliament along si dolo, chepaklang avepinlo. Lake non abang abang 2026 jadi akai ko keplop so nai ke Himanta Biswa Sarma a press meet atumi dei halo. Press meet ke, press meet ke do ko. Meaning dia apa sama ke press meet ke, Congress atum ke dak ke opposition ke. Baki ke ajat a-bill le discussion ave, farmers bill punon, UCC le, kethe danglok pen, jitu a-bill an mane hedi, apak khonda chingki ponte, pi alangtum papass lo ke. Article 370, handa dak pavedet nang, alangtum chingvai avepin pensi pavedet lo ke. Dak ke chingvai avepin nang pavedet nang, alangtum ke-un-e, jitu amahang chingmoji aphansi bang aphan koi pon thabre. Lake alangtum kelang meme lake thekthelo, a-policy sitame ave lake. Alangtum along policy ave. Alangtum ladak Modi punon, Amit Shah le vang-o, Himanta Biswa Sarma athengno ta, lahai bill lapen state alam keningje ahe ke. Lasi BJP abang ke lake, matro election jumla, election along hedi, isi chepaklang aphan chalo thangta ave. Non MLA election along lo. Ani bang kami APHLC lapen Congress atum si BJP along join. Jadi kami punya pon ami kena ong dua mungkin to mate. Lake ahok kali putingan. Join. Alangtum kipu abang ke akai sitame Congress avepinlo, APHLC avepinlo. Di, office ani si Dengaon along kami nangtum theklonglo. Je hala dak ta more than 13,000 amonit do. Pini sitame ladak itum ke matro ladak BLA along hedi. BLA atum aphan isi a-training kipi atum si non ta lam docha. Rat aphan hanghe. Ladak itum office meeting lo, office kedo atum si lam amuluk pi hayong lago. Lasi BJP along abang ke rat atum chini, Tuliram Ronghang, isi kechokche mai kethe ke ahem along BJP office banai det. Ladak join program deng ane ke. Kopusi join kekuri haladak BJP office kanile. Government bungalow haladak lahai klem nangne. Boy office ani vang join punon, ani vang si kopilo ma alangtum chini kedam ajoine ke Tuliram Ronghang aporial atum, itum atangka apoisa, department apoisa, development apoisa, chonghu-etlo pusi kachi-en dam. Vote haihelo atum. Haihelo atum. Vote pi bang ave. Arju dun tha. Bang chonghu poisa si ke-en dam ke. Pacho-en dam bang itum thana pupe. Unang pacho-en dam bang alangtum apo, aporial akhi kali ke lake. Karbi Anglong arat apoisa akhi alangtum chonghu apotsi alangtum chi-en dam. Lahenlo alam abang ke. CEM Ronghang sir kaningje do je non MLA ke itum hai vegi. Sir, se pulote adap 3 baji apor hem vang mass joining do ase. Ani nasi mass joining vang ba 100% itum BJP non MLA hai vegi. Mo pen neli ningje lo ke. Ani vang 3 baji nang long kevang mane kemesen angthek kali. Karbi Anglong arat atum keduk kesung la-an ke-onglo. Tangka poisa kave. Poverty ke-ong ajoine si ani vang Tuliram Ronghang ahem along je alang kechonghu apoisa dopo ajoine si rat atum ke kedamlo. Tuliram apoisa le chon dam kali. Tuliram Ronghang lapen non BJP sorkar atum rat apoisa chonghu-etlo pu ajoine si alangtum amethang apoisa kechen dam. Lasi rat atum aphan nangpu lalo, un an apoisa damnoi, vote abang piri kartang. Un an apoisa chodunoi, vote kepiri. La monte labang ke BJP atum aphan akechokche nelitum sai longledetpo. Akechokche sai dek nai lalo.